Turan Ergöz, organizasyon sahne her bir şey, her bir şey. Vay maşallah, vay maşallah. Vay baba. Hala. Haydi sanki.